Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi masyaallah, la quwwata illa billahi masyaallah, kullu ni'matin minallahi masyaallah, al khairu kulluhu biyadillah masyaallah, la yasrifu su'a illallah. Amma ba'd. Alhamdulillah, dipanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa melimpahkan kepada kita rahmat dan karunia daripadanya, taufik dan hidayah daripadanya, sampailah di saat yang berbahagia ini dapat kita bersama-sama berada di majelis ilmu yang mulia sambil menantikan datangnya waktu salat Isya. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di malam yang mulia ini ada apa yang pandai saya nak cakap, cuma sedikit seperti apa dalam catatan yang ada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan. Mari kita merenung sedikit dalam kehidupan ini supaya kehidupan kita menjadi satu kehidupan yang beruntung, yang bertuah. Karena hakikat hidup ini memang dikelilingi oleh segala kesusahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Balad, laqad khalaqnal insana fi kabad. Sesungguhnya yang namanya manusia itu kami ciptakan dalam kesusahan. Fi kabad yakni fi ta'abin ba'da ta'ab. Dalam susah setelah susah. Berantai-rantai kesusahan kita dalam hidup. Bayangkan apabila sudah ditemukan oleh Allah nutfah laki-laki dan nutfah perempuan. Dalam bahasa kampung kita, perempuan itu pun jadi mengidam lah. Banyak kesusahan sejak daripada awal lagi. Susah waktu mengidam, susah sewaktu mengandung, susah sewaktu dilahirkan, susah ketika dipelihara, dibelah masa kecil, susah dah mula mengaji pula, nak hantar sekolah, nak ambil, besar sikit lagi banyak susah, dewasa sikit nak lagi menikah pula, silap-silap anak dia bagi mak dia belah pula di rumah dia dibelah oleh mak dia, ni anak dia bagi mak dia belah pula. Begitulah kesusahan demi kesusahan. Cara muda susah cara muda, tua-tua pun susah cara tua-tua. Begitulah hakikat kehidupan ini, susah. Oleh karena dia susah, jangan sampai jadi amilatun nasibah tasla naran hamiyah. Dahlah susah, dahlah sakit, dahlah duk belah diri, duk belah keluarga, nanti balasan bola api neraka. Nauzubillah min zalik. Segala kesusahan berantai-rantai
yang akhirnya pula susah lagi pula dalam api neraka. Jadi tak cerdiklah kalau menyeperti manusia. Jadi apapun tindakan kita di dunia ini, apapun pekerjaan kita, kita kerja di manapun, pangkat kita apapun, kalau semuanya itu tak membawa keuntungan di akhirat nanti, maka itu satu benda yang palsu, satu benda yang sia-sia. Letih saja di dunia, letih segala-gala, tapi berakhir dengan penyesalan, berakhir na'udzubillah dengan api neraka. Susah hidup hari itu, neraka bertunggu sana. Allah Akbar. Na'udzubillah min dzalik. Nah, di antara benda yang kita susah menyelia dan memelihara, memperhati ialah keluarga. Semua kita ada keluarga, ada istri, ada anak-anak dan sebagainya. Memang kita maklum dah bagaimana susah payah kita menanggung perbelanjaan mereka, pendidikan mereka, segala-gala nak jadikan mereka sebagai manusia, manusia yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kita ni pelihara diri pagi petang, menguruskan keperluan, Masya Allah, macam-macam kita perlu itu, ini dan sebagainya, ya kan? Kalau segala kesusahan yang kita laksana tidak berakhir dengan kenikmatan dalam syurga, apalah artinya kita susah? Oleh karena itu mari kita berenung sikit. Biarlah destinasi akhir kita, tujuan akhir dalam kehidupan ini untuk mendapatkan ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala. Karena mau tidak mau kita pasti akan kembali kepadanya. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Surah Yasin berbicara tentang tujuan hidup manusia, ke mana akhirnya. Wa ilaihi turja'un, kepada Allah kamu akan dikembalikan. Dia berbeza dengan wa ilaihi tarja'un, kepadanya kamu akan kembali. Tapi dalam ayat surah Yasin, wa ilaihi turja'un, mau tak maukah kamu kena balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tak nak kena balik juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia nak pun memang balik juga kepada Allah. Tak ada siapa yang kekal. Orang yang zalim tidak kekal, orang yang saleh tidak kekal, nabi-nabi pun tidak kekal, wali-wali pun tidak kekal. Semuanya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tadi pembicaraan kita ialah bagaimana untuk kita menjadikan keluarga kita yang kita banyak sangat bersusah payah menjaga mereka, bagi saraan hidup kepada mereka, supaya yang ini menunjang kepada kebahagiaan kita di akhirat. Kita nak anak kita ni sebagai benih kebaikan. Kita dalam kubur dia kirim benda baik kepada kita. Jangan sampai sebaliknya, dia boleh saman kita pada hari kiamat pasal kita tak didik dia dengan didikan yang betul. Menyusah kita pula. Dah di dunia susah kita sara dia, didik dia, di akhirat dia saman kita pula. Sebab dia saman pasal kita tak buat. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluarga kamu daripada api neraka. Kita tak ajarkan kepada mereka ilmu yang fardhu ain, ilmu yang menjadikan mereka sesuai ataupun munasabah nak memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Rugilah kita kalau tak mengajarkan kepada mereka ilmu yang wajib mereka pelajari. Apabila na'udzubillah seorang anak nak dimasukkan ke dalam api neraka, dia kata kami ni jadi jahat ni bukan pasal diri kami menjadi korban, kami menjadi mangsa kepada kerja buat orang tua kami. Mereka tak bagi kat kami pelajaran ilmu agama, tak tahu kami pun. Jadi kami tak kenal lah kalau kami saja
Nak dimasukkan dalam api neraka. Dia heret sama anda ini. Bermakna kita mesti memberikan perhatian kepada keluarga kita, dan kita jadikan keluarga ini sebagai modal yang kita tanam untuk kebahagiaan kita, menambah kebahagiaan kita di negeri akhirat nanti. Dengan sebab adanya anak kita, cucu kita yang baik, kita begitu senang sekali berada di alam kubur. Senang sangat dia kirim pahala ke kita. Kita sudah berada di alam baka, di alam kubur sana. Ini orang yang cerdik, orang yang pintar, menjadikan benda-benda yang ini, yang ujian Allah, yang susah dia kerja di dunia, biar nanti bermanfaat untuk dia di akhirat, biar memberi syafaat kepada dia nanti pada hari kiamat. Bukan menyusahkan dia, tapi justru menguntungkan dia nanti di hari kiamat. Maka dalam lembaran ini kita tuliskan sedikitlah doa-doa sebagai satu usaha, karena kita meyakini bahwa doa silahul mu'min. Yang namanya doa itu senjata orang yang beriman. Kita ni berdoa, memintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah menyuruh kita berdoa, ud'uni astajib lakum. Mohonlah doa kepada aku akan perkenankan segala doa kamu. Baik. Memohon perlindungan untuk anak yang masih kecil. Kita yang ada anak kecil, satu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Anak kita yang kecil merupakan satu ujian besar kepada Allah untuk kita menjadi orang yang dewasa, menjadi orang yang boleh menjadikan anak kecil ini sebagai modal untuk kita beruntung di akhirat. Karena itu kita kena jaga dia baik-baik. Karena anak kecil kalau dia meninggal dunia sebelum baligh, dia akan menunggu kita di pintu syurga. Kalau dia baligh, berakal, pintar, bagus, mendoakan untuk kita. Jadi kita kena jaga dia sejak kecil lagi, supaya dia terpelihara daripada musuh kita yang sangat dengki kepada kita, yaitu iblis dan juga anak buahnya, syaitan-syaitan. Jadi perlu dilindungi anak-anak kita daripada gangguan mereka. Kadang-kadang seorang anak malam-malam pukul 1 dia teriak, pukul 2 sampai pukul 3, dekat-dekat pukul 4 masih teriak lagi. Gila ibu bapa dukung anak ni kita bilang. Elok-elok dekat subuh dia tidak, pok pun tidak sama. Akhirnya dia tak pergi ke masjid lah. Itu dia. Tujuannya yang tu lah. Dia tak kejut masa pukul 5. Dia kejut masa pukul 1, pukul 2, pukul 3. Kita pun dukung anak, gila dekat isteri. Kan tujuan syaitan ni lah, dia guna anak ini untuk supaya kita tak pergi sembahyang subuh berjamaah. Dia tengok 1 jam lagi nak subuh dah, dia tak nak kacau lah. Budak tu pun lena, kita pun lena sama. Lepas subuh. Daripada cerdiknya dia. Karena itu perlu anak kita dilindungi daripada gangguan-gangguan. Memang dia kacau anak, tapi tujuan dia pok. Tujuan dia mak dia supaya terlambat sembahyang dan sebagainya. Jadi kita pelihara anak-anak kita, kita doakan. Hendaklah mereka sentiasa dibacakan surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas, dan dan ayat Al-Kursi. Jadi 5 surah ataupun 1 lagi ayat saja itu dibacakan kepada anak kita yang masih kecil, yang dia tak mempunyai apa-apa pertahanan dalam dirinya daripada gangguan syaitan. Bayangkan bila seorang anak lahir, diazankan di telinga kanan, diiqamatkan di telinga kiri. Karena kita berebut supaya biar kalimat Allah itu yang pertama masuk dalam telinga dia. Jangan sampai syaitan menggoda dia lebih awal, merebut anak kita lebih awal daripada kita. Jadi surah-surah ini elok kita baca dan kita tiupkan. Tak payah tunggu nak cari ustaz. Ayahnya, maknya sendiri
tolong baca untuk anak masing-masing. Ya. Kita karena kesian melihat tadi kalau anak kita diguna oleh syaitan untuk mengganggu kita, kita tak faham bagaimana kelicikan syaitan mengganggu kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dibacakan doa ini kalau surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayatul Kursi itu al-ma'lum semua kepada kita. Kita bacakan doa ini lagi, u'izuka. Itu kalau laki-laki ya, kalau perempuan u'izuki ya. U'izuka bil wahidis samad min syarri kulli dhi hasad wa hassantuka bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu anka as-su'. Kalau perempuan anki ya, as-su'a bi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Aku lindungi engkau dengan perlindungan Allah yang tunggal dan tempat berserah diri dari kejahatan segala yang mempunyai kedengkian. Yang paling dengki kepada kita itulah tadi iblis dan syaitan. Iblis cuma satu, dia bapa kepada segala syaitan. Anak buahnya bernama syaitan. Ketuanya sekali itu seorang saja, itu yang bernama iblis. Iblis itu beranak-anak. Dan surah Al-Kahfi disebutkan, afatattakhidunahu wa dzurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sal zalimina badala. Artinya iblis itu ada zuriat dia, ada anak dia. Macam mana dia kahwin kita pun tak tahu, macam mana dia beranak kita pun tak tahu. Tapi anak buah dia itulah yang mengganggu kita, yang sangat dengki kepada kita. Jadi kita lindungi anak kita ini dengan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala yang tempat kita berserah diri. As-Samad itu berserah diri, ya. Kita lindungi anak kita, cucu kita, anak kita yang masih kecil, dia pun tak pandai baca doa apa, daripada kejahatan segala yang mempunyai kedengkian. Orang tua-tua dulu di kampung, kalau ziarah budak, tengok budak kecil, tak ada orang boleh puji budak kecil. Orang tua-tua dulu di kampung. Tapi orang sekarang ni tak faham. Orang tua-tua dulu dia tengok budak kecil, budak tu segak sungguh lah, comel sungguh lah. Dia tak kata amboi segak sangat, tak boleh. Orang akan cakap sebaliknya, amboi hodohnya, supaya budak ni tidak kena ain. Padahal tujuan tu nak memuji, tapi sebaliknya tidak dipuji. Kalau dipuji takut dia kena ain. Al-ainu haqqun dalam hadis Rasulullah. Ain itu adalah benar. Ain ini orang yang memandang seseorang dengan pandangan kedengkian atau pandangan terlampau sono, itu namanya boleh kena ain. Kan dalam surah Qul a'udzu birabbil falaq kita berlindung wa min syarri hasidin idza hasad, dari kejahatan orang yang dengki bila dia dengki. Orang yang dengki kepada kita, dia memandang kepada kita dengan pandangan yang tajam, pandangan dia itu beracun, boleh melumpuhkan kita. Itu dalam wa min syarri hasidin idza hasad, dari kejahatan pandangan orang yang dengki. Di saat dia dengki, hatinya penuh kedengkian, dia pandang kita, masa itu mata dia mengeluarkan gelombang yang boleh masuk dalam badan kita, memusnahkan kita. Karena itu perlu kita dilindungi, perlu dibacakan surah Qul a'udzu birabbil falaq, karena adanya ain itu. Satu lagi, ain dia timbul daripada terlampau seronok, terlampau suka, puji sangat. Dia punya anak, dia puji dengan kepandaian dia. Akhirnya Allah tak pandai, tapi itu pandai suruh.
Jadi orang yang mengain ni kadang-kadang bukan mesti orang yang dengki, orang yang suka pun boleh jadi. Kalau kita baca dalam surah Al-Kahfi, kisah sahibul jannatain, kisah orang yang memiliki dua kebun kurma yang indah, yang elok. Dia sendiri terlampau puji kepada kebun dia sampai musnah dua kebun. Dalam surah Al-Kahfi ceritanya. Karena itu, bila kita rasa seronok tengok anak kita akan berjaya, rumah kita akan cantik, kereta kita akan cantik, apa semua, jangan berpuji. Kalau nak puji pun katakan seperti Nabi Sulaiman memuji kerajaannya, Masya Allah, Tabarakallah, Masya Allah, Tabarakallah. Itu adalah doa untuk supaya kita terhindar daripada kita sendiri yang mengain kepada anak kita ataupun cucu kita ataupun kepada harta kita. Dia bangga kata, kereta saya tak pernah jadi apa lagi, malam tadi cakap besok jadi. Dia kena ain. Jangan berpuji. Kalau puji pun Masya Allah, Tabarakallah, Alhamdulillah. Macam tu saya. Jangan yang ni tak pernah jadi apa, elok sedia. Puji sangat tu. Ya? Macam Qarun, dia puji diri dia. Yang saya boleh harta banyak ni tak ada. Dia kata, innama utituhu ala ilmin indi. Yang aku boleh kaya ni pasal apa? Saya pandai mentadbir harta saya. Begini mekanisme pengaturan harta, macam ni. Tu yang saya boleh kaya. Tu Qarun dia cakap. Akhirnya habis, tenggelam dimakan bumi. Jangan mendabik dada. Malaysia boleh apa? Tak tahu lah boleh apa. Jangan kita berbangga. Kita adalah bersyukur. Berbangga, jangan bersyukur kepada Allah. Masya Allah, Tabarakallah. Mungkin orang yang nak mengajar pun begitu. Dia rasa dia pandai. Orang ni semua tak pandai. Jangan. Bismillahi Masya Allah. La quwata illa billahi Masya Allah. Tak ada kekuatan semuanya. Bantuan yang datang daripada Allah. Kullu ni'matin minallahi Masya Allah. Segala nikmat semuanya datang daripada Allah. Al khairu kulluhu biyadillah. Yang baik semuanya di tangan Tuhan. Bukan kita pandai-pandai, tak ada. Masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Tidak ada yang menolakkan kejahatan kecuali hanyalah Allah. Jadi ini menata hati kita supaya jangan memuji diri sendiri. Ataupun tadi kita bacakan doa ini supaya mata orang yang dengki itu tidak dapat mempengaruhi kita, berbekas kepada kita. Baik, kembali kita. Wa hasantuka bil hayyil qayyum. Hasantuki ya. Bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada. Dan aku bentengi engkau dengan pemeliharaan Allah yang hidup, yang berdiri sendiri, yang tidak mati selama-lamanya. Wa dafa'tu anka as-su'a bi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dan aku tolakkan dari engkau segala kejahatan dengan 1000-1000. Kalau kitab lama dia menerjemahkan bi alfi itu dengan 1000-1000. La haula wa la quwwata illa billah. Dia tak ada zaman dulu perkataan 1 juta, tak ada. Karena orang Melayu dunia tak 1000 kan. Juta ni baru 2-3 hari lah. Dulu ni dia dengan raja pun ampun beribu ampun tak 1000 lah. Dia tak kata juta, dia tak tahu. Duit pasal dia cakap ikut duit dia tak 1000 lah. Kalau dia ada juta dulu, dia cakap juta ada lama. Dan kitab Jawi semua tak ada perkataan juta, tak 1000, ribu. Jadi kita tolakkan daripada anak kita dengan kekuatan Allah. Jangan kata kita pandai tolak lah. Ini semuanya bantuan yang datang daripada Allah. Dengan 1,000,000 la haula wa la quwwata illa billah. Jadi ini sebagai penawar kepada anak-anak kecil kita. Tiap hari pagi petang kita sayang kat dia supaya jangan terganggu dia ini, supaya boleh menjadi keuntungan kepada kita
kehidupan dia untung kita. Kalau kita mati pun nanti kita akan untung. Pasal anak kita terpelihara daripada gangguan, daripada tipuan syaitan. Jadi mana ada usaha yang gigih daripada kita supaya anak-anak kita ini menjadi benda yang baik kepada kita, bukan menjadi sesuatu yang tidak baik. Kemudian doa ayah untuk istri dan anak-anak. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Saya kira doa ini semua kita hafal daripada surah Al-Furqan ayat 74. Rabbana, wahai Tuhan kami, hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun, anugerahkanlah untuk kami istri-istri dan keturunan yang menjadi sebagai penyenang hati kami, penyejuk hati kami. Tengok kepada istri, tengok kepada anak, sejuklah hati, tenteramlah jiwa kita. Dan jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Ini doa yang Masya Allah tabarakallah disebut doa ibadur rahman, doa hamba Allah yang baik-baik, mendoakan untuk keluarganya dan juga untuk anak-anaknya, dan meminta juga kepada Allah supaya kita menjadi imam, menjadi orang yang dipanuti, dituruti oleh anak-anaknya. Jangan anak dan istri saja nak baik, yang kita tak baik. Jangan anak kita suruh pergi ke surau, yang pak tak pergi, mana boleh. Jadi itu maksud waja'alna lil muttaqina imama, jadikan kami sebagai imam, pemimpin kepada orang yang bertakwa. Artinya pak tu sebagai contoh kepada anak dan istri. Coba bayangkan kalau kita ada anak, nak suruh dia pergi ke masjid, pak nak kena pergi masjid. Mana boleh kita hambat anak suruh pergi ke surau. Yang pak duduk cakung tengok TV, ya, mana boleh. Maksudnya kita lah orang yang layak dijadikan ikutan bagi orang yang beriman, supaya layak dijadikan ikutan. Karena dalam kaidah usul fiqh dan juga kaidah yang am disebutkan yuhfazul aulad bi salahil aba'i wal ajdad. Anak-anak akan menjadi terpelihara dengan sebab eloknya ayah dia dan eloknya tuan dia. Kalau kita nak anak kita terpelihara, kita kena jadi elok dulu. Kita kena jadi orang saleh. Maka anak kita insya Allah akan jadi orang yang saleh muda. Ini terbukti dalam kisah Nabi Khidir dalam surah Al-Kahfi, ya. Pada kejadian yang ketiga, kan panjang kisah Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Kejadian yang ketiga, Nabi Khidir sampai ke suatu kampung. Dalam tafsir dikatakan Antakya, ya, di selatan Turki dekat Syria. Sampai ke kampung itu, menemui satu rumah yang hampir runtuh, ya kan? Ini yang ketiga. Fantalaqa hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa'abau an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa'aqama qala law syi'ta lattakhadhta alayhi ajra qala hadha firaqu baini wa baini. Kan sampai Nabi Khidir ke suatu kampung, memang mereka sedang kelaparan, minta untuk dijamu di kampung, minta, menuntut, kami ni tamu, tolong jamu kami. Sekampung siapa pun tak jamu, kedekut semua. Baik, dalam orang kampung tu tak jamu dia, dia tengok rumah yang sengit, hampir runtuh, kita tolong buat dia, buat bekerja.
Nabi Musa pun kita lapar pun ubah aja, angkat bata, ubah mau, bukan kerjanya. Nabi Musa buat cadangan lah. Dah mereka tak jamu kita. Kalau kita kira kontrak ya lah berapa lah, kita boleh lah nak beli makan apa lebih kurang. Nabi kita katakan, aku dah cakap, engkau jangan tanya apa yang aku buat. Akhirnya nanti nih Nabi Khidir menyebutkan takwil daripada perbuatannya itu. Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma salih. Kenapa yang aku perbaik dinding rumah yang hampir runtuh tanpa mengambil upahan? Pasal rumah tu dimiliki oleh anak yatim. Dimiliki oleh anak yatim. Nak bangun nanti tu. Baik. Jadi rumah itu dimiliki oleh 2 orang anak yatim. Masih yatim. Anggaplah lebih kurang 7 tahun. Budak. Di bawah rumah ini ada khazanah peninggalan ayah mereka, emas macam-macam. Maka sengaja rumah ni aku tolong perbaik supaya khazanah tu tak tercemar lagi. Kalau rumah ni dibiarkan setahun 2 dekat runtuh akan buat semula. Terjumpalah peninggalan si arwah yang punya rumah. Sengaja aku perbaik, nak bagi rumah ni bolehlah tahan mungkin 10 tahun ke 15 tahun ke. Lepas itu bila nak bongkar, budak yatim ni dah dewasa dah. Kalau kata masa tu umur 7 tahun tambah 15 berapa? 23 tahun. Kalau dibongkar rumah ni, nanti terjumpa khazanah peninggalan pak dia. Dia tak yatim dah 23 dah. Ni hak pak kami ni, ya kan? Dia pun adalah apa namanya, mengertilah untuk mengambil hak dia. Kalau sekarang ni dibongkar, dia budak kecil lagi, dia tak reti nak mempertahankan hak dia yang diwariskan oleh pak dia. Dan terbukti orang ni sekampung semua kedekut kan. Sagi dia kata yang ni hak simpan ni bukan hak pak dia tu, hak arwah tok orang tok nek dulu ni apa semua. Kira ke mana pun pak nakal nak beli duit, tak boleh juga. Pasal makin terbukti orang kedekut. Itu yang aku tolong berbaik. Artinya apa yang ditinggalkan oleh seorang ayah akhirnya nanti sampai harta warisan itu kepada anaknya, sampai kepada tujuannya, yaitu dapat diwarisi oleh si anak. Dengan sebab dinding tadi diperbetulkan, ya kan? Jadi artinya peninggalan orang tua akan dapat sampai kepada anak dia. Pasal apa? Karena orang tuanya orang yang saleh. Wa kana abuhuma salihah. Yang aku buat kerja macam ni pasal pak yatim ni orang saleh. Tu yang hartanya pun terpelihara sampai kepada anaknya. Artinya kaedah tadi, siapa yang nak anak dia menjadi baik, pak kena jadi orang yang saleh. Itu dia. Kalau pak tak jadi saleh, jenuhlah. Bagaimana anak nak jadi orang yang saleh. Tapi kalau pak tadi baik, harta pun akan sampailah kepada dia, kepada anak cucunya dengan baik, tanpa ada gangguan daripada mana-mana pihak. Baik, kembali kita kepada doa. Jadi kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita ni menjadi ikutan bagi orang yang muttaqin, orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hendaklah kita sebagai orang tua, ayah ke ibu ke mendoakan. Karena maksud daripada min azwajina tu pasangan kami. Ni doa ni laki-laki pun baca, perempuan pun baca. Karena tafsir hablana min azwajina tu bukan mesti isteri-isteri kami. Artinya min azwajina daripada pasangan kami.
Kalau yang berdoa itu laki-laki, mana untuk isteri dia. Kalau isteri berdoa, itu untuk siapa? Suami dia. Jadikan, kalau kita laki-laki berdoa, berikanlah kepada pasangan kami, itu istri lah kalau kita laki-laki, dan anak-anak kami, anak cucu kami. Kalau istri berdoa macam ni untuk istri kami, siapa istri dia? Dia jadi istri. Maksudnya untuk pasangan kami. Tak kira lah laki ke perempuan. Sama doa tarawih bulan puasa. Kadang-kadang orang perempuan ni doa semua, amin semua. Tapi doa tu khusus laki-laki. Ingat doa macam mana? Orang sembahyang tarawih. Allahumma ja'alna bil imani kamilin, walil faraidi mu'addin, walis salawati muhafizin, waliz zakati fa'ilin, walima indaka talibin, wali afwika rajin, wabil huda mutamassikin. Amin, amin semua kan? Tuh, wa minan nari najin, wa fil jannati dakhilin, sampai wa min hurin 'ainin mutazawwijin. Itu yang amin kata laki-laki saja, perempuan jangan. Dan jadikanlah kami ini bersuami dengan bidadari dalam surga nanti. Perempuan sangatlah dah tak faham makna amin juga. Asal beribadah dia tak faham. Ya kan, beribadah asal amin, amin semua. Yang tu perempuan tak payah mengaminkan. Ya kan? Itu laki-laki. Ala kulli hal. Jadi Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imam. Jadi menjadi satu sunnah ibu bapa mendoakan untuk anak-anak. Nanti sebaliknya pula anak-anak mendoakan untuk ibu bapa. Kadang-kadang kita memelihara anak ni susah. Siang-siang hak kecil ni, yang umur 2 tahun ni, Allah tak dengar kata. Tak pada dengan halus kecil. Tapi dia tak dengar kata, dia tak mau. Kita suruh dia tak mau. Kita larang dia lagi jadi. Allah, geram tengok siang-siang macam nak tengih tau. Ya kan? Nak tengih kan tunjuk itu segala. Ya kan? Tapi jangan doa yang bukan-bukan. Kesian dia. Ya kan? Memang daripada dia kecil, tapi memang tak dengar kata. Tu doa masa bila tengok hati kita belah kesian. Tu yang tak dengar kata siang-siang, yang memang susah semua kita urus dia. Tengok malam-malam pukul 2 dia tidur macam mana. Allah, kembung-kembih perut dia. Tengok muka dia sendiri tak ada keluar kata, macam kain buruk. Dia tidur malam, tengok perut dia kembung-kembih apa semua kan. Allah. Masa tu kita memandang kepada anak kita dengan pandang kasih sayang, baca doa. Jangan siang masa hari duk geram. Jangan duk doa. Doa masa malam tengok dia. Allah, pucat muka kan, tidur malam belah tengok dia. Ya Allah, ya Tuhan. Inilah anakku ya Allah. Berdoa kita. Inilah amanah Engkau padaku ya Allah. Tunjuki dia jalan yang benar, bagi taufik, bagi hidayah. Teriak-teriak kita tengok dia. Masa tu hati kita membelah tengok dia. Masa tu kita doa. Saya ingat lagi guru kita, Syekh Syarwani Abdan di Bangil, Jawa Timur. Malam-malam dia bertahajud. Ni di pondok. Di pondok dia bertahajud. Dia berdoa dalam bilik dia, dia teriak dalam bilik dia. Habis semua ada doa lama dah. Dia turun daripada rumah dia pergi tangga asrama. Tangga asrama budak-budak. Dia masa tu dia sekolah ni sekolah Al-Ma'hadul Aliyah nanti besar. Pukul 3, pukul 4 dia naik tangga sekolah. Dia berdoa di atas tangga tu, dia teriak, ya Allah, ya Tuhanku, inilah anak muridku ya Allah. Maka datang sini nak mengaji semua ya Allah. Bagi taufik, bagi hidayah kepada mereka, tunjuki mereka, berikan ilmu yang bermutu. Dia teriak-teriak di tangga. Ya anak murid tak sedar. Tak sedar. Tapi alhamdulillah berkat doa. Berkat doa, saya boleh cakap semua yang mengaji dengan dia tu 90% jadi orang alim. Doa guru untuk murid. Dia teriak-teriak berdoa, mohon. Kita pun anak macam tu lah. Sungguh-sungguh minta kepada Allah. Sewaktu hati kita belah tengok dia, masa tu kita doa.
Jangan masuk geram siang-siang, jangan itu jangan. Masa kita belah tengok dia, kita mintalah ya Allah, ni amanahmu ya Allah, macam-macam kita merayulah kepada Allah Taala supaya apa namanya dia jadi baik, jadi elok, jadi qurrata a'yun. Yang doa ni kita ulang-ulang. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ulang-ulang banyak. Masya-Allah, insya-Allah budak akan jadi elok dengan izin Allah. Karena doa silahul mukmin, dari senjata kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang meninggalkan berdoa itu orang yang takabur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita hamba kena minta ke dia. Kita hamba. Jangan tak berdoa, kena berdoa, kena mintalah kepada Tuhan kita, kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Yang berikutnya doa anak untuk kedua ibu bapa. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Maksud anak ni macam kita semua ni anak lah ni. Jangan salah faham kata anak tu anak kita kecil tu, doa untuk kita. Kita ni pun anak kepada pak kita, ya kan? Jadi kita ni anak lah tu. Doa untuk ayah kita, untuk mak kita. Rabbighfirli wa liwalidayya, ya Tuhanku, ampunilah aku dan bagi kedua ibu bapaku, dan kasihanilah mereka seperti mana mereka telah memelihara aku sewaktu aku kecil. Masa kita kecil dulu tak reti apa, lah tak apa jadi bos lah, lah tak apa lah jadi toke lah. Dulu masa kecil tak reti apa. Sekarang semua ihsan ibu bapa, ya kan? Jadi bagaimana ihsan ibu bapa kepada anak yang ni tak ada yang boleh mengingkari. Semua orang satu dunia tahu yang kata anak mesti terhutang budi kepada ibu bapa. Anak dia tahu nak duit, mak nak duit. Dari mana mak cari duit? Dia kena raya, dia kira baju baru, kasut baru, tak baru dia teriak. Pak dia ni berniaga untung, kau rugi mana dia tahu? Mana dia tahu? Ya kan? Sekarang ni merosot ke apa, mana tahu? Dia nak susu, dia nak baju, dia nak pemeliharaan. Kalau tak ada dia teriak. Kan budak kecil macam itulah kita dulu. Mak pak kita macam mana bela kita dulu ni, Masya Allah. Susah payah bela. Bila kita ada anak lah ni, baru kita tahu macam mana pak kita dulu bela kita. Ya kan? Cuba bayangkan, kalau suami isteri naik mutu, nauzubillah, aksiden ke, jatuh, bukilik anak ni, insya-Allah yang namanya mak, yang namanya pak tu tak apalah, dia belah anak ni macam mana pun, bahasa kita pedor dia anak ni, nak bagi macam mana ijaz bagi anak selamat. Biar mak patah kaki tak apa, biar pak luka patah tak mana tak apa, asal anak bagi selia, bagi clear, tak ada masalah. Itu kasih sayang, kasih sayang. Ya dah. Ni mak ni sanggup patah kaki tindih mutu, tak? Nak bagi anak jangan tampai atas apa namanya batas tak. Jaga elok anak. Tu yang kata mak kasih sayang sungguh kepada anak dia. Masa kita kecil-kecil dulu, kalau dia tahu macam tu, tak jadi macam ni lah. Jadi ya Allah, bagaimana berdua mereka dulu jaga kami masa kecil-kecil, ya kan? Lah ni kita ada anak, kita tahulah bagaimana nak pelihara anak, nak didik anak, susah payah. Jadi kita doakan orang tua kita dengan hati yang penuh dengan rasa mengenang jasa mereka. Tu. Jadi kama rabbayani shaghira, seperti mana mereka berdua jaga aku dulu masa aku kecil-kecil, tak reti apa lagi masa tu. Nak apa pun cuma modal teriak lah. Lapar dia teriak, sakit dia teriak, ya, tak ada apa, modal lain tak ada. Benda semua ada semua. Lapar nak kena bagi makan. Dari mana pak boleh ni makanan? Yang tu dia tak tanya. Dia pakai teriak je. Mudah sangat. Kasihan ibu bapa dia. Jadi bagaimana orang tua kita memang betul-betul telah berjasa kepada kita, memelihara kita sewaktu kita masih
kecil. Jadi kita doakan dengan doa ini selepas sembahyang. Jadi jangan dianggap anak kita doa untuk kita saja, itu betul. Tapi kita yang lah ni jadi tuan pun, karena doa ni juga lah pasal kita pun dulu bagaimana dipelihara oleh ibu bapa kita. Kemudian yang terakhir, doa untuk ibu bapa dan anak cucu. Ini doa yang seumpama ini juga ada dalam surah An-Naml. Doa Nabi Sulaiman untuk anak cucu dia. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Ya Tuhanku, tunjukilah aku untuk mensyukuri nikmat Engkau yang telah Engkau berikan kepadaku dan kepada ibu bapaku. Alhamdulillah. Allah mengarniakan kepada kita nikmat iman dan Islam macam yang telah diberikannya kepada ibu bapa kita. Syukurlah kita. Dan supaya aku dapat berbuat amal yang saleh yang Engkau ridhai. Artinya, berikan kepada aku kemampuan untuk menggunakan nikmat yang Engkau beri kepada aku ini untuk mengerjakan amal-amal yang saleh. Kasihan kalau orang menyalahgunakan nikmat untuk membuat maksiat. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, kalau engkau mengerjakan apapun maksiat, sebenarnya engkau menyalahgunakan kemudahan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada engkau. Nikmat mata ke, telinga ke, tangan ke, kaki ke, apa, itu semua anugerah daripada Allah. Orang kalau mengerjakan maksiat dengan mana-mana anggota dia, berarti dia adalah mengkhianati amanah Allah ke atas diri dia. Dia nak lawan Allah Ta'ala menggunakan nikmat yang diberi oleh Allah kepadanya. Ini ghayatul kufran, kemuncak daripada segala kekufuran nikmat. Tak berterima kasih. Sepatutnya nikmat ini digunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiba-tiba dia pakai untuk benda yang maksiat, bermakna luar biasa ingkarnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita memohon kepada Allah agar Allah memberikan kepada kita petunjuknya, maka kita boleh mensyukuri segala nikmat yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita dan kepada orang tua kita. Wa an a'mala salihan tardah, dan supaya kita dapat beramal dengan amalan yang saleh yang diridai oleh Allah. Wa aslih li fi zurriyyati. Coba tadi kan mendoakan untuk orang tua, yang ini juga untuk zuriatku. Wa aslih li fi zurriyyati. Ya Allah, berikan kebaikan kepadaku dan juga kepada anak cucuku. Inni tubtu ilaika, sesungguhnya aku bertaubat kepada Engkau, dan sesungguhnya aku termasuk orang yang berserah diri kepada Engkau. Jadi inilah di antara doa-doa yang patut kita hafal akan dia. Doa-doa yang patut kita amalkan saban hari, terutama tadi untuk mendapatkan kesejahteraan keluarga dan bagaimana supaya keluarga kita itu menjadi keluarga yang berguna untuk kita, bukan hanya dalam kehidupan kita sekarang, bahkan menambahkan pahala kita bila kita sudah meninggal dunia. Karena sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza matal insan", bila manusia itu meninggal dunia, inqata'a anhu amaluhu illa min thalas, terputus segala sumber usahanya kecuali dari 3 perkara. Pertama, yang akan mengalir ke dalam kuburnya, sadaqatin jariyah, bersedekah jariyah. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Yang ketiga, anak yang saleh. Bila dapat anak yang saleh, Masya Allah, senanglah kita dalam kubur, karena mereka mendoakan untuk kita. Kalau tak mendoakan untuk ibu bapa, tak saleh namanya, ya kan? Anak yang saleh itu mesti dia mendoakan untuk kedua ibu bapanya.
Mungkin saya kira itulah apa yang dapat saya sampaikan dalam majelis yang mulia ini. Mudah-mudahan kita semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada apa-apa soalan mungkin terkait dengan yang kita sampaikan? Baik, silakan. Bagaimana kalau kita memuji sahabat kita, adab kita memuji sahabat kita? Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Bagaimana kalau kita nak memuji kawan kita, sahabat kita? Dalam hal ini Al-Imam Al-Ghazali panjang lebar berbicara dalam kitab Ihya Ulumuddin dalam cara memuji. Memuji ini kebanyakannya membinasa. Membinasa orang yang dipuji dan orang yang memuji. Orang yang dipuji karena kita puji dia rasa hebat, ya kan? Orang yang memuji ini pula kadang-kadang ada tujuan-tujuan tertentu. Dia puji ini ada benda yang dia nak, ya kan? Karena itulah memuji ini kalau boleh tidak dilaksanakan kecuali dengan tujuan-tujuan yang baik, tujuan yang tertentu. Dan itu pun pakai lapik lagi, bukan puji secara mutlak. Wa ahsibuhu 'alallahi kadzalik. Dan mengikut sangkaan saya begitulah dia. Wala uzakki 'alallahi ahada. Saya tidak membersihkan seseorang kepada Allah. Artinya takkah yang saya tahu zahirnya macam itulah, hakikat yang sebenarnya saya serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Utsman bin Affan, ada seorang memuji dia. Dia cari pasir letak atas kepala dia. Utsman kata, aku ni tak layak dipuji. Tanah Utsman, dia kata tak mau. Karena bila engkau puji, bermakna engkau telah mencantai tengkuk dia, leher dia. Dia dah susah payah berqiyamul lail, susah payah mengaji. Engkau puji sikit saja, habis pahala dia. Bermakna engkau memudaratkan dia. Kesian yang dia beribadah malam-malam apa semua. Kita memuji lah, dia rajin tahajud lah, apa lah guna. Dia berasa kembang apa semua. Habis pahala dia, pasal kita puji. Jadi tukang-tukang puji ini tukang cantik leher kita. Apakah lagi upah orang puji aku, tak puji marah. Itu lagi-lagi. Jadi tukang puji. Jadi jangan memuji. Kecuali kalau kita tahu orang yang dipuji itu tidak berubah. Contohnya, Nabi kita puji Abu Bakar fil jannah, Abu Bakar dalam syurga. Nabi tahu dah Abu Bakar takkan berubah dia. Kita akan berubah. Dia, iman dia memang kuat, mantap, ya kan? Kalau tak sampai macam tu kita susah. Dalam satu hadis riwayat Ibnu Mas'ud, beliau berkata, "Man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat, fa innal hayya la tu'man 'alaihi fitnah." Siapa nak puji, puji orang yang dah mati. Puji Syekh Abdul Qadir Jilani, puji Syekh atau orang tua atau siapa yang telah meninggal dunia. Kalau yang masih hidup, dia tidak aman berlaku perubahan dalam kehidupan dia. Kalau walaupun dia itu ustaz, tapi tidak aman berlaku perubahan, ya kan? Boleh jadi berubah. Jadi barang siapa yang nak puji di kalangan kamu, dia adalah puji orang yang dah mati. Dah mati dia tak bagi duit ke kita lah kan? Kita nak duit dia. Jadi itu yang kita nak puji itu. Ada tujuan lain. Jadi karena orang yang masih hidup tidak aman perubahan di akhir hayatnya. Memang bagus. Cerita Bal'am bin Ba'ura macam mana doa yang mustajab akhirnya masuk api neraka. Dalam surah Al-An'am ada cerita ini. Karena bahaya puji. Kecuali kita anggap dia ni kalau kita puji pun tak apa. Susah, no? Susah. Karena itu kalau boleh jangan memuji kecuali sekadar yang berpatutan. Tadi begitulah zahir yang saya nampak, hakikatnya saya serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau macam tu tak pujilah, kan? Hakikatnya sungguh ke dia, itu saya serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam tak sungguh-sungguh pujilah kan. Itulah dia. Taratu saja. Jangan terlampau sangat. Sekadarnya yang berpatutan saja. Karena memuji itu artinya satu benda yang membahayakan orang yang dipuji
orang yang memuji saya. Allah. Silakan. Anak kecil pun 4 tahun dah start dari pasal Allah. Umur 4 tahun ya. dah start dari pasal Allah. Laki perempuan, Allah kat mana, anak kecil. Jadi bila kita jawab, dia tanya lagi banyak soalan. Dia dah tak. Maksudnya kita ajarkan Banyak nak ajar anak kecil bagi senang kenal Allah. berzikirlah. Anak Dia kecil anak kecil dah start mula tanya pasal akidah dan sebagainya. Nabi kita bersabda, "Iftahu ala sibyanikum bila ilaha illallah." Iftahu ala sibyanikum bila ilaha illallah. Buka mulut anak kamu dengan la ilaha illallah. Dia pandai bercakap saja, mesti dia pandai kata la ilaha illallah, kata Allah. Itu yang mula sekali kita ajar. Rukun iman, rukun Islam. Jangan diajarkan lompat sekata lompat dalam parit. Wah, pada ada nyanyi tu lah. Akhirnya mati kata Allah dia. Macam kecil-kecil lagi diajarkan bab kata apa tu. Ajarkanlah anak Nabi kita ada 7 orang yang baik-baik. Kalimat syahadat bagus sangat ditanamkan, ya kan? Kecil-kecil lagi, walaupun dia tak faham. Dia tak faham lagi maksud kalimat-kalimat, tapi kita ajarkan dia supaya dia terbiasa dengan kalimat-kalimat yang baik, dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ada satu soalan terakhir. Ada. Baik, kalau tak ada, takatus saja dulu, insyaAllah. Mudah-mudahan kita semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una وزدنا علما وارزقنا فهما نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين واهدنا بهداية العارفين وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. اللهم استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. اللهم استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله. Tuan-tuan dan puan, kita ada menjual skim wakaf. Kalau mungkin ada di kalangan tuan-tuan dan puan yang nak memberikan sumbangan kepada pondok pesantren Yasin yang saya asuh di Indonesia, sila ada di belakang tu yang bertugas sumbang gitu orang gitu betapa betapa nak dapatkan sijil wakaf tu 2 hari. Terima kasih. Assalamualaikum. Mudah-mudahan Syekh tak sulit datang lagi panjangkan usia dari Allah. InsyaAllah. Suka saya mengingatkan lagi sekali tentang pengumuman sebelum-sebelumnya itu adalah kesempatan yang terbaik bagi kita insyaAllah, sebab sekarang skim wakaf itu sedang rancak dijalankan. Untuk pengetahuan tuan-tuan,
Syekh bukan biasa melancarkan kutipan seperti itu. Sekarang memang tengah dilancarkan. Saya difahamkan dana diperlukan lebih kurang 200,000 lebih macam itu. Tapi sekarang sudah dengan lajunya alhamdulillah 100,000. So sekarang bukannya Syekh yang kita nak kena share, sebenarnya kita sendiri ini peluang kepada kita. So mudah-mudahan kita ambil kesempatan. Kepada muslimin mungkin ada tabung di belakang selain beras wakaf. Muslimat mungkin buat kutipan sejadah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.